Pwede mo dagan, basta kay dili mataga. Balik! Okay, ingana ha. Sige, stop na, stop. Tryan mo to. Pwede mo dagan, pwede mo dagan. Sige. Han, pakipalong sa kay malupad ilahang cup. Okay, 1. Final na, final. 2. Ready. Go. Okay. Sige, ganun tawag punita. Igayin lang siya kay gamay-gay. Dali, nakaw, be. Sige, nakaw. Ana. Tuyok! Di lang daw magunit si Jetro, kay kabalo daw siya. Si Samantha na, go Samantha. Ana, dawata ate Samantha. Na, sige. Go, dali. Go ate Samantha, go dali. Dito na ka. Dali. Ana, tuyok ate Samantha. Gunit lang ibos sa ate Samantha na. Okay, music, maestro. Okay, ikapila na diri, ikaupat na. Sa pikas, Go! Isa'y maingon ninyo. Yeah!